hooaeg senini tuleb kokku võtta nii, et me alustaks hooaja algusest, kus see karikavõistluste eelvoor oli. Alustasime hooaega hästi, saime normaalselt võita, üks ebaõnnestunud mäng oli selles ainult, et ettevalmistusperiood järelikult sujus hästi, olime hooajaks valmis ja selle karikavõistluste eelvooru põhjal ei olnud üldse utoopiline mõelda ka play-offi pääsust, et enamuste mängude põhjal. Siis hakkasid meil tagasilöögid vigastuste, haigustega. Siis mõjutas meid kahtlemata Stefan Vaaksi lahkumine Kalev Cramosse, mis siis lõi rollid segamini, või mitte segamini, aga uued rollid tekkisid võistkonnas, mängijad pidid seda vastutust hakkama suuremini kandma ja teistmoodi kandma. Ja siis oli seal mitu ebaõnnestunud mängu. Mitmed mängud pidime mängima, kus me saime väga suured kaotused, mängisime täitsa pooliku võistkonnaga, kus 2006 aasta sündinud poisid mängisid seal 20-25 minutit. Selge on see, et nemad sellel tasemel veel valmis ei ole. Läheb aega, aga selleks nad siin on, et nad valmis saaksid. Kokkuvõtlikult on sellised kahetised tunded, et ühelt poolt saime vähem võite kui eelmisel hooajal Est-Läti liigas. Teisest küljest, kus me oleme mänginud enam-vähem täiskossus, kuigi neid mänge päris täiskossus on päris vähe on. Oleme mänginud põhiturniiri tabelis eesotsas olevate võistkondadega võrdsemalt, ka keskmistega võrdsemalt. Et seal on näha kindlasti arengut ja teisest küljest, miks kahetised tunded on, et teisest küljest me oleme paar-kolm, võib-olla isegi mõni rohkem kaadanud sellist mängu, kus oli pigem selline meile endale võidukohustus, et nende pingetega me see aasta põhiturniiril hakkama ei saanud. Et siis ehk ühest küljest võib rahul olla, teisest küljest oleme pettunud. Peame arvestama sellega, et meil lahkusid kaks olulist mängijat võrreldes eelmise hooajaga. Ja asemele, ütleme siis, üheks oluliseks lüliks, selleks asenduses lüliks oli Mark Jaakson, kes näitas hooaja esimeses pooles, et on meile väga hea täiendus ja tegi väga häid mänge ja aitas meid palju. Aga tema hooaeg juba jaanuaris, võib-olla isegi natuke varem hakkas vigastus, ütleme nii, et rikkus selle Est-Läti liigade nagu täishooaja. Ehk siis me olime sisuliselt samas seisus, mis eelmisel hooajal noorema võistkonnaga nagu korvpallikogemuse mõttes ja vaatamata sellele, nagu ma ütlesin, et arengut on näha. See mängijate lahkumine meie juurest on selline loomulik, et me oleme suunatud kogu meie klubi mängijate arengule ja me võistkonnas peame seda väga oluliseks ja meil on ainult hea meel, kui mängijad saavad sammu edasi teha, et meie sellistesse võistkondadesse, kus siis raha on rohkem, kes saavad nii palganumbrit võimaldada kõrgemat kui ka rahvusvahelisel kõrgemal tasemel konkureerida, et nii ta on. Kuna meil on 4 nädalat, siis mängude pausi viimasest Est-Läti liiga põhiturniiri viimasest mängust kuni veerandfinaali esimese mänguni, siis me võtame seda kui sellist mini hooaja vahelist perioodi, ütleme nii, et loomulikult kõik need mesotsüklid seal sees on ajaliselt lühemad, aga justkui nagu kõigepealt ettevalmistusperiood, kus on intensiivsused väiksemad, püüame aeroobset vastupidavust ja üldvastupidavust säilitamiseks mõned treenid teha, üldjõutreeningud, pöörame tähelepanu alguses sellistele treeningutele, kus on rohkem individuaalset arengut korvpalliväljakul, siis viskamist rohkem,
üks lahendusi ja nii edasi. Ja siis läheb see nagu ikka hooaja siis läheb kogu aeg, läheme intensiivsemaks ja plahvatuslikumaks ja pöörame, siis hakkame üha rohkem tähelepanu pöörama võistkondlikule koostööle, et vaja on töötada kindlasti erinevate kaitseformatsioonide vastu heade lahenduste leidmisega, et lugeda mängu ja peame hoolt kandma selle eest, et veerandfinaaliks on ka kehalise ettevalmistuse mõttes mängijad tippvormis. Eesmärgiks, Tartu on meie vastane, et mängisime põhiturniiril 2 head mängu nende vastu, kus natuke jäi puudu võidust. Tahame vähemalt sama head mängud teha ja loomulikult võitleme võidu nimel, keskendume oma sooritusele minutilt mängult maksimaalsele sooritusele ja siis ole näha, mis võimalused meil tekivad.